Абзал, кешкі дарыңыз. Қалайыз кешегіден кейін? Жаман емес. Тұрыңызге қарасам, бір күнде екі төбеле шығаратын адамдан құсамайыз. Негізі де мұндай адам емеспін. Артық кетсе басыма шығармаймын. Берікті қоя беріңізші. Осы салтанатты қызған жүр. Ана біздің бастықта неңіз бар? Майра, сіз шынымен де білмейсіз бе? Әлде... Жоқ, не білім керек? Бастықтарыңыздың қандай адам екен бүкіл аурухана білетін сияқты меніңше. Ой, ол біздің бастықты қоя беріңізші. Салтанаттың өзі емес па? Майра, неге тесіз? Салтанатты қолдаудың орнына керісінше неге оған тесесіз? Не айтқыңыз деп тұрған түсінбедім. Анау бастық сымақ ержандарыңыз салтанатқа бірнеше рет тиіспекші болған. Өз көзіммен көрдім және араша түстім. Сол ма? Мұндай жағдай мен де басымнан өткен. Қалай? Ержан сізге де тиісті ме? Иә. Ол мені жұрттың алдында масқарам шығарған. Сосын алдымнан бірінші шыққан адамға тұрмысқа шықтым. Мені одан бірде бір адам қорғаған емес. Бәріңізді шуды ұмытпаңыз. Қалай шыдап жүр бұлар? Әкел, мен көрейін. Ой, керек емес. Қойшы. Қолым. Көрсетшкен. Қатты ауырып тұрма? Жоқ. Қойшы. Көрейін да енді. Әкел. Саусағымдан ауыртып алдым. Жаннел, берші көрейін. Ештең етпейді жазылып кетеді. Татуласамыз ба? Келмейтін ол жөндеге. Ештең етпейді. Бір амалын ойластырып, жаңасын сатып аламыз. Ғалымағана состы жөндеп берсе, ертен алға болады. Одан да жаңа көрпе жастық алайық. Ана жамауға да келмейді. Иә, бәрі ескірген. Анамыздан қалған ғой. Атанамын сағындым. Мен де сағындым. Салтанат! Сен мұнда не істеп жүрсің? Кешірші, мен ана жігітке олай істесем деп ойланмадым. Сен де ренішті болдың. Мен саған сенбеймін. Неге? Шын айтамын. Сен мен білесің ғой? Білем. Сондықтан бұндай қадамға не үшін барғанымды ұқпаймын. Неге өтірік айтып жүрсің? Өтірік емес, мен сені жақсы көремін. Саған үйленгім келеді. Берік, мен саған қаншама рет айттым. Сен мен үшін бар болғаны дос. Сондықтан өтінемін өзіңе басқа қыстау болшы. Тоқташы, сен көңіліңнен шығу үшін сонда маған не істеу керек, айтшы. Не істеу керек? Тыныш, ендігі жетпеген осы еді. Қыз көршілер естейді. Ой, естей берсін. Ана сорылда мен қай жерім кем? Берік, өтінемін неңе баршы. Кеш боп кетті. Әлде мен қолым сындырып сенің жұмысыңды жатуым керек пе? Салмайдың. Алейкум ассалам. Салтанат насос қайда? Бәуқар айтты ол сендерді сусыз отыр деп. Иә, қалмаға, мына жерде жүріңіз. Сен бұл сөйлеп тұрған үшін маған көмектес жүр. Керек емес. Маған керек. Жүр.
Жігіттер іш пісіп кетті, бірдеңе істейік та. Кеттің одан да футбол ойнайық. Жоға. Одан да жарысайық, а? Отырып тұрудан. Кім жеңімпаз болады, соған менің атынан сыйлық. Кеттің одан бастайық, сапқа тұрыңдар. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Тоқтыңдаршы. Сен осынты жасаймай тұрсың ба не? Сен аяң ақсақ екен қой. Ақсақ күйеуің менің. Мирас, қойшы? Қоймасамшы. Әлде апайға тоқылдайсың ба? Тоқ, тоқ, тоқыл, тақ, тақ, тақ. Сен ана аяғымен жарамайсың, бара беші бар. Деп тұр. Кет тұр артқа қарадаш, 80-дегі шалдары бар. Сен не өзің көп тұрсың? Дарымға тиіспей жүрдің жоқ. Нең зор менде? Әкең айтам. Түкіргенім бар әкеңе. Енді қолыма түсің аямайым. Тай барым. Кеттік.